Kagame yatevye, vyagenze gute, yagiye aja gusenga akagumayo, inzu ni yonyene, nta abana siho bari. Karibu. Yesu ashimwe. Amen, amen, madame. Imeze neza? Yego. Ko mwari mwatevye? Twari twatevye, twari mu ijambo ry'Imana. Vyari biryoshe, vyari bimeze neza. Igikorane cyagenze neza? Ego, cyagenze neza cyane. Twahezagiwe. Vyari biryoshe. Ni ukuri n'umukozi w'Imana yasiguye umunsi, vyari bimeze neza cyane. Aho ni sawa. Janye uno munsi niriwe ngaha, ubona ko wasize ngaho Ariko uragenda. nagusengeye. Merci. Nagusengeye. Merci. N'abana ndabasengera. Mugabo urabona abana nta wasigaye nga mu basigaye ngaho, umwe ntawe mbona. Uwundi ibikorwa mu nzu niwe biremvye, ariko uwundi sinzi kuva ugenda amasomo abagiriye rimwe. Abana bazotugora, ariko tuzobasengera. Oya, no gusenga. Tuzobasengera. No gusenga. Byose bizokunda. Kuko harya Imana iguhaye nk'abana bashika bane, nk'abo bana Imana bane. yaraduhezagiye. Kandi bizogenda neza. Je nzoja ku mavi senge, nawe kandi dusenge. Dusengere abana bacu. Yego, ariko rero urabona ko wari mu misa. Yego, mushinga. Bikaba byagenze neza, ukaba wahezagiwe. None ndakubaza, nk'ubu wewe watanze iki ku Mana? Uravye iminsi ikora Imana yaduhezagije inzu nziza, igaca iduha n'abana, wewe ishikanwa wahaye Imana wasize imbere cyangwa watanze uno munsi? Je ntasenze, mugabo uno munsi sinashimye kubera ntari nagize, ariko nzoshima fukame hagati y'ishengero mw'ikoraniro, shima Imana. Imana yatugiriye neza. Aho ni sawa. Urabona yaraduhezagiye. Duhezagiza abana, aho tuba, ishimwe rinini. Oya, byo gushimira Imana. Gusa babona sinzi ko kirushe. Bari kuraba abana bose ko bakwiye. Urabona nakubwiye, ubona wa muhungu ashobora kubaza agaca inyuma akagenda uku. Jewe sindashikana hariya ngo ndabe neza, gusa ni ngaha nibereye ku rubuga. Urabona ko ijambo ry'Imana nyene umuntu ashobora kurirabira no ngaha. Keita niwe akunda kugenda. Usanga ariwe yagiye ujya muhungu uje kuvuga sinda kuva ugenda. Keita niwe usanga ariwe yagiye. Kuva ugenda ntaraza. Wowe rero urabona ko ariho ugishika, maze turaze tuyaza ibintu birebire. Aba ko abana bose bakwiye, cyo kuvuga nakwiye ko niwe nagumye nicaye aha nyene ntaza kuraba ibiri hari. Ubu wa mukobwa wacu nawe yaba arimo hariya. Yego, urabona. Kanda muhamagare. Yego. Delisia, Delisia wa hano mwana. Mama wacu. Yego, nanje. Sawa. Yego. Imeze neza. Mbega Delisia, mbega ba bana bagiye mu nyigisho? Rero nageze kubategura, ngomba ndabarambike. Bampamagarire baze hano. Remember. Remember. Ingo. Hemwe, aha ntimwacerewe umwana? Nyina. Yego. Aha ntimwacerewe mu nyigisho? Raba ka Kente kari hehe, hamagare. Ke. Ke ngo mwana mwacerewe kw'ishure mwana. Mwacerewe mu nyigisho, si sawa. Ega ndamu, ah, ndamu. Urabona wa muhungu ukuntu ajya ameze. Ndamuzi. Ndica umwana uno munsi. We umushungi umushungi. Ndica umwana. Ah, Uvuye okay, he? mama. Mzee. Uvuye he? Mzee. Kirazira kikaziririzwa yuko inzoga yinjira mu nzu ngaha iwawe. Ah, mzee, para. Ivyo urabizi? Mzee, mzee. Urabizi ko kizira kwinjiza inzoga ngaha mu nzu iwanje. Soma mzee, soma. Nyina w'abana, urabona umuhungu wawe ke wewe uriko ushaka ibintu byo gukora ku musenyi. Mzee. Je numva shavuje, je numva mbabaye. Mzee. Je numva shavuje. Ke tukusengere. Je numva Papa Ke, reka tumusengere papa Ke. Je numva kosa. Reka Mama wanjye, mama tumusengere. No musega senga, je numva bishavuje, birashavuje. Senga mugabo je Reka wawe. dupfukame tumusengere papa Ke. Senga kabisa, je numva mbabaye. Oya, pfukama dusenge bwa. Kei muhungu wanje urandiye. Udupfukame dusenge. Urandiye kabisa. Dusenge Imana yo. Mama, byiza ko musenge. Reka dusenge mwana. Eh, Data, mu izina rya Sinacire Yesu. bibi. Uri Imana igira neza. Mu izina Uri rya Imana Yesu. ikomeye. Uri Imana Mu izina Mana yo rya mu Yesu. ijuru ikiza. Mana, uyu mwana turamushize mu biganza byawe. Zenyishe, Mana, zenyishe. umukiza aka kabarego arimo Mana. Mu izina rya Yesu Kristo Mana. Uri Imana ikomeye. Uri Imana nziza. Uri Imana ikiza. Mana, izi nzoga z'akabaregwe. Mana, zamunanije. Mana, mubohore mu izina rya Yesu Kristo. Uri Imana ikomeye. Uri Imana nziza. Mana, turagushimiye kugira neza kwawe Mana. Uyu mwana wamuduhaye tumukeneye. Wamuduhaye Mana yo mw'ijuru ngo azobemwo ikintu gikomeye, Amen, ngo azobemwo amen, ikintu amen, gihambaye. amen. None Mana yo mw'ijuru, aka kabarego karamunanije mu izina rya Yesu Kristo. Meze neza. Turagahanaguje amaraso ya Yesu Kristo. Neza. Mana yo mw'ijuru, uri Imana ikomeye, uri Imana ihambaye. Mana yo mw'ijuru, Dada nawe. urakoze Data wo mw'ijuru, urakoze kubyumvise Mana. Turicishije bugufi imbere zawe Nyakubahwa. Uyu mwana tumushyize mu biganza byawe ngo umukize Mana yo mw'ijuru, umutunganye Mana, azogukorere Mana yo Neza, mw'ijuru. neza. Uyu mwijima arimwo ni uwo kumumurikira Mana, Ndabona. ni uwo kumukiza Mana yo mw'ijuru. Twebwe ababyeyi turamusengeye. Urakoze Mana, urakoze Yesu Kristo, urakoze kubyumvise Mana yo mw'ijuru. Kandi Mana, turizeye neza ko uzomukiza aka kaborerwa arimwo Mana yo mw'ijuru. Turagushimiye kugira neza ni ukwawe, tubisenze twizeye mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo Mucunguzi, amen. Mwe umviriza. Mzee. Wewe. Mzee. Reka Amanda Wewe. mutware. Tumusenge. Delisia na wewe wansengere. Ibia yanje mama icupa jiwanje. Gusa tugende tuzobura. Mwe oya. Abana b'iki gihe hari hatari kubare. Mama, turagiye mu nyigisho. Urabibona. Yego bana banje, mujane n'Imana. Yesu Murafise amahera muza guhereza abazigame. abana. Reka ndabe ndabaha 100, ndabise nenga ndasigaranye amahera mba hari mfise avunjije. Uzoronka hanyuma ikaduhe mukuru wawe, siko? Agenda ahereye. Genda bane banje. Ngere mushimire Mujane Imana. na Yesu. Yego. Murabe ntimuzobe nka mukuru wanyu agomba kutumara. Agenda gutwara bibiri. Ntacyo mwana wanje. Urabona ko ari hatari. Kuri ico ugenda. Sigara uronse icyo gikombe na kare. Sasa ndi kuraba ngiye kura Basi fote. ndakubwire weke. Wewe wendaga nta kibazo kumbwira basi, sivyo? Ugiye he basi? Ngiye ngaha muri salo basi. Igaruka hasi kenda ndakubwire. Urandondera baadaye sister. Oh, reka mani nyagi. Mama jokiwe. Azora mu muryango. Ibyo tubakucana tugatera inkunga dushikana bisaza. Wewe upima zizane nani urazitebanye Nidukombe katre. Uzopfa nyene. Kwishingano. Niwe Mezi watwigisha. wanyu nabibona abagenzi. Mani wewe no munsi wewe Safi, uri maniga. kuzana ibintu by'uburofa. Ah, we nawe Wewe ukombe none. Reka twumve ko Amanza murindire Iyi yangu mipeke. ibintu nukuri kw'Imana. Baratugaburira Murindire bazanye igikombe Ningo n'amaganga y'impene. n'amarare we piti yangu. Taramenyana. Iyo kamera nabi nawe. Nitonda. Iyi niyo yakoye nyoko, iyi niyo yakoye nyoko. Wandutia. Nabirya bigangi waruti. Mazi ushinga. Uzuza. Yamani, yamani. Nije bahera. Uzuza ndisukira we genda we toka toka. Wewe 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 wewe. Sasa rosta. Ugomba kudushwanisha we toka genda. Sister, Genda wewe. Sikire mani. Sisa witwa gute? Utazi Sister. kuzipima. Za nibido za Ya muranga. ya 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 ya. Anafise mabafre, mabafu, mabafu, mabafu. Dombu. Katika kwa karakuni inzoga mani. Aja kegashatse tugasoma. Nibagonge. Mane kumwe karatagase, karatagase. Gonga kwicupa. Eh, Ah, mane Aho ni karatagase. uyirega uyu nahatungwanye ibole zitatu wenyene. Inde Mimi nipiga toka moja. weje. Ah, wewe piga moja. Eh. Ah, ndugu yangu, wewe nakwambiaga kila siku shituka. Shituka. Una maziwa mangapi? Mimi ni tatu. Mbili tatu. Mie ni Moja ni zero. tatu mimi. Eh, nayo bono. Mie ni zero. Uyu kandi ndazimwe twabura bamusini yazitwiye. Inde. Mane wewe Wewe warafashe za wewe. kukubita ingumi mane. Inde. Za kukubita ingumi wewe. Kunugira ku mutwe nka mufiri. Ubona aho kwita umuntu ingumi. Ah, ndugu yangu acha kulewa mapema. Kakikombe kamoja ona acha farse ndugu yangu. Ya. Kabia kamoja tu ndio mna Isi yarizungurutse. yarizungurusa. Utamu bwana. Murayimaze ntuze mwaba mwiyongera ntarangwa. Uvuga nk'ibintu bya byapfuye wewe. Ndi manzi manzi acha acha kwanga nikusoma kitu. Hello. Ibyo nabyo bikuye. Ako n'akanyarwanda Icyo ni kirofa mara kibirira Rofa wewe. ni weye. Wewe pumbafu. Wambara ibirotero mu motari ngene ubwo ruhuje. Ngene baba ngene Nawe baba. wambaye Bazi we. Oh my God. Tademu muragura. Ego turagura. Nanga. Nuze idemu. Itano dimani. Kuzapa kuzapa. Anagusa anagusa. Idemu ko muturabana ibikinge Wewe upima. Ongeza mbili au tatu kama tano. Angalau hivi. demu. Mimi nataka nyama ya nguruwe. Idemu, Kama uko na mdomo wa nguruwe leta hapa. Mdomo wa nguruwe. Na ulete kile cha mafuta mafuta, kile cha kumeremeta. Aha wo kumena ntuze. Twabiguze. Wori imodoka. Twakuta n'ibidaji byose. Yeah. Wewe. Nimuce mubinywa rero. Nico gituma kamaze imisi katibanye nawe iwaka gahungu nico ntamara gafise. Kagira kandi nimugwa mwiyongerana. Chapa hii, chapa hii. Abantu Mdomo wa nguruwe, nataka musigaye mdomo wa nguruwe hapa. Eh. Mdomo wa nguruwe hapa. Akira ndabahe ko sister. Yewe Shaka ibyangombwa. Harimo n'ibirabura nk'ikaburimbi we. Jewe shaka maze ngo ntibambonye none. Ntibambonye none. Urabazi. Harimo twaba na bose manini. Muririmba he. Yaba tuni bitugana. None Baririmba. murabazi. Eh twara turirimbana kwishengera. None muririmbana. Ah nisha bitoka. Wewe waramuririmba nawe akakuririmba. Wowe nani bitugana. Acha, acha wewe Nimuririmba sisigura. Ndio maana tutakufuna ngayika Avuze ko wahora baririmba, umwe yaramuririmba undi akamuririmba. Jewe je ubaje je nahora ndi umuririmbyi. Wahe. Nahora mfata imikoro mu ishengero. Nkaririmbira abakristo bamwe bose bakumbagara. Mani, Mani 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 mani. Yaje kwacha. Eh bazanye n'izindi turapfuye no kukwimba. Nawaririmba gute? Uyo mugabo Yesu ndamwemera. Inde. Karabaye. Eh izo zote tutazikunywa. Waraje. Sibira Zana munwa w'ingurube, zana munwa w'ingurube. Ariko we inzoga tuzaniye ni ya pirate. Zana umuvinyu ordinary nta nuko Oya yuzuye. yo siyo. Iyo ubwa mbere yirabura uzanye ikizana iyo mutatu benje. Wayinyoye ko. Musenzi. Ye kuraba ikinywa nta kingurube man. Eh genda. Umviriza. Tugura bya bindi by'amavuta biguma gira ngo. Ya shimite bisho. Ntubwire twaye n'inzoga subiza ngaha. None burofa we none ndayisiga ngaho. Yenda rero. Reka tuna muzi dutangara. Mane je Yenda rero. Musenzi. Wewe warapfuye naye. Eh ndevu bakuna. Kerem. Mama ndarusha. N'umunsi badusohoye duteze amasengesho. Sinzi. Bariko barateka. Ndabishikira ryari. Numva inzara kuva mu gitondo. Oya ntitebije guteka muri iyi minsi sinzi igituma. Yo mama ndagutera inkuru. None igihe nari mvuye mu masengesho. Inyengera ngiye iyepfo. Ca duhura na Keyi na Nahayo abandi batipe nta nabonze bicaye ndabakunze ko bakora iki bariko banywa inzoga. Na Nahayo urazi ko akoresha louange na adoration tugaheza agira tukavuga ati Mana we ijuru rirururutse mugabo raba bariko bisekereza urwagwa haryo na Keyi wese. Na Keyi. Hari igitangaje kimwumvishije Keyi none. Keyi yambwiye ko yabihevye yabaye umwana w'Imana. Naje sinari namushara nkamuhanura mugabo bose nzi n'igituma mbasiyo nta mutima akayagira bigahaca. Komana uyu mwana ngomba nje kumuva kandi nsubire nsenge ngire na papa wiwe mwawe mugenda gusenga muvuga mu musengera kenshi. Bariko bavuga ngo babwira papa kuko yoca mwica ubusa kubwira papa papa yari wibagiye. Iyo mujije. Ni gusenga gusa mugabo uyu je mwana sinzi kabisa ico namukorera. Hirya ejo naramwicaye ndamuha keri mukuru wanje. Eh turamuhanura mwana. Kumuhanura ndamuhanura nka musaza wanje kandi nka mukuru wanje. Mugabo aciye ahaguruka yivumbura gutanga ivyonye ndigiriye mugabo aca uraba mu nzoga. Sinzi ukuntu nabigenza. Mugabo aca ahaguruka igihangaza ambarana yakura. Amahera n'ibige bihungu bigendana bidakijijwe nahaye ko yari yarakijijwe yasubiye kunywa inzoga gute nawe? Wamubona mu rusengero bwongera kujijwe mugabo aje n'agapira yari yambuye wanashima yicaye mw'irigara amaboko yashanjije ariko anywa inzoga. Nokwibatse. Je ngomba nje ku mavi senge mpaka bahindutse mwabo mumfashe. Wowe urijigikira ntusenga wewe? Wewe ntusenga wewe ntusenga. Wagenda gusenga kumvishije ngo hari amasengesho vyonyene. Vy'amasengesho. Ya no kuvyuka. Mupfukame musengere musaza wanyu, mupfukame musenga aho muba muri hose, musenga muri kuvuma, musenga aho mugiye hose musenga. Naje guma ku mavi nsenga Imana kandi Imana izotwishura. Mama je gusa ikintu bwarakimbabaza. Ndavye kenka ca nda twese ukuntu dukijijwe ngaha mu nzu. Urakijijwe, papa arakijijwe, twese turakijijwe. Mugabo ca Keyi wenyene mukuru wacu akaba wenyene aca tuvamwo. Mu nzoga mu birara gusa. Oya, ntaco. N'umutima joza warasize. Reka dupfukame dusenge, twongere dusenge, Imana izomutugarurira. Kandi je ndahagurutse ngiye gupfukama gusenga. Nisebe natwe tuzogufasha. Ahubwo reka naje ngarembe ko Bibiliya numva ndushe. Ye manika. Yo manika. Aja we mane nenda ukumbuye sana. Mani tenda ko no munsi waje wabereye. We kumara umunsi utaje kundaba. Iyi ipantaro y'ibutura desa. Uba wao uba mutipe. We kwa njwa menuze. Ah, Sarubeti y'ababosi. Maniga nawe ni sawa kweli. Kari butura desa. Zambaye basukura. Nande. Wa peti bamwe Umusoko wa nyambara iri sarubeti ngiyi. Maniga he. Nambi. Aja we renda gutera inkuru mane. We ntuzu uridoga nyene uduheba ngo baguhanuye ngo bagize iki. Wacha tuje kwanza none banze igagenda nyotewe mane. Ka sister nako kaguma kanzanye uburofu. Nakubise tu. Mane haraka. Mazi urinda para gutwe. Uwese utwenziki. Wabonye. Mubaza yafise nawe. Ndira rero kani gwanje. Mubaza yafise. We ayufise ari hehe? Jewe. Jenda kumandare ko ndonka akabura. Ndakwereke. Mane ndagenda no mu rututu. Harimo iburu imwe. Eh, Nawe rekana yufise. zana nawe tuza. Jewe. Eh, maniga. Uraza ari Banze ibintu muri ndire gari ndi mu boss. Ama prefecture ngaha wapi? Banza kwihungura. Iyo ni booster kayishyira mu ntuza mu gitambaro. Mushaka rero kubona amafaranga. Imbe yabika muri banki. Ngenda gutera inkuru. Ajya baraciye umugani. Ubugaba bw'umugabo nibwo buryo bwiwe. Bande. Kandi isase iva ku cyuma. Maniga nawe mpiyindi ntuyinyime iyo 5. Yaje ndenda kubwira ibintu mukaza mwaza ngo nibyo gufyina. Hano no munsi waje neza, waje neza neza. Je nyambubona uko ndi. Intambwe ntera ku yindi. Imwe, zibiri, zitatu, 10 na 25. Finish. Ajya c'est-à-dire. C'est-à-dire nyene nabizi. Nawe ushatse kuvuga ngo. Ko Messi umviriza ko Messi patata patata siyinziye mbo agatipe abagizwe abave kabosi ndamumenyereje Abagizwe abafeki. Kandi nyine mwe muragijijwe umviriza rero. Jewe ndiko ndaririmba mu ishengero nta munsi umwe ndirimba hagenda hatihanye abantu batatu canke batanu. Dayimoni wewe. Reka je sinzopfa ndabihevye. Jewe Dayimoni. Ubu jewe ngiye no guhindura ingendo. Umviriza. Uzotambura. Banza umvirize. Sister Jera yicaritse afise gashikanje rero kitwa Delicia muga karankunda sana mugabo. Bakwiki. Turasengana muri wacu kumwe muri wanje muri wanje. Delicia. Mana kashuka. Wewe asa gute ntu. Ngiye kugutinya rero eh. Ari muri bange baduca ko wamusama kwafishe yamwe mwari kuri rya kakora. Yari ikanzu y'igitenge. Uramubona ujya nyene kagakuba keza. Reka mani yumvire. Mugakanyo gato. Nzobamena ibinigigi. Urabona? Nzobamena ibinigigi. Ndamwibutse. Nzobamena ibiniginigi musubiriye. Nagakwini. Umviriza rero. Queen Slay. Apana Slay. Nagakwini eglise. Eh. Ni danje vuga rero. Vuga. Kajya rero kajya karamanura conseil nyene kandi nkumva nyene karizo kabisa. Urumva? Ariko rero je nanje agacupa karamaze kunganza nkasubira. Ega mani niho sawa umugabo. Ega nawe ntanda Umugabo agirwa n'icupa. Nabundi ntanda igihumbi tuzobona. Ah, honyuraga nawe zana za 10. Urumva rero. Rero je navyakije rero nka bibiri cyangwa bitatu. Nkaca nja mu rusengero. Oh, ndaririmba mwe n'abamarayika bavuga ati ego ujya mu mwana kwera ashimisha. N'amadayimoni. Asa amadayimoni yari wawe. Ako n'akarofa ako. Oya, n'abamarayika. Reka se wani mupfumu yo. Ndabizi. Se wani. Yako se wani agapfumu. Toka. Binyaganyaga. Yakagapfumu. Abantu ngo ariko arabavura. Kandi agapiki kamwe kajya. Nababwira nyaziresha. Kamye kariko twakangije munoze muri riga. Si, nako karofa ari. Nande tuzana abandi. Tuza Kandi we tuzana. peti yangu ndakubwira ikintu kimwe. Kuzura dokora uzuri wa mahera so wawe. Eh. Mureka ntache. Naye aba yaruhiye wewe. Nabo ntasenga kwiba n'icaha. Umviriza rero muzehe. Kirofa so wawe kijya ingwara henda Tuzobakorera mpaka mwisho. Umviriza rero. Aha muri muhira ko kandi muvuge mushike kwera muzehe mutama n'umuntu akunda kurya ibintu bita kamfro. Anga. Eh muzehe. Rero muzehe Reka mbe nditegura ku ngumu ndumva gusenga Ujya mugabo. gusinda mu rugo rw'abandi. Ntanguye ndamwumviriza. Umviriza we Ha? rwose. Uwo mukora kosha twokwerekerega muvyeyi. Nawe- Nawe tugira amanyanga peti yangu muvyeyi arubaha. Nawe ukubitwa mu bandi. Mana ntubona ko ndi muto wo muto. Umviriza rero. Mukamubona muzehe. Uriya ni spaghetti. Twinjira mu bintu by'ijambo ry'Imana kugira mumenye yuko namukije bukebuke sibyo? Sawa. Ndabasigurira akajambo k'Imana naho tuvuga utujambo tubiri canke dutatu. Mugabo yumve ko turiko turayaga. Sije. Mugabo rero umunsi ku mugoroba ndafise mapi. Jenda ku wowe kera umuntu w'umugabo reka nako ako Imapu he. No munsi. Sha. Arambabaje kweli. Amakeye. Mama Kei. Ingo ngwa hano. Hama rero ngo uraze gutanga impanuro. Muhamagare uri guhamagara Kei umva yirutse sinzi niyo ajyanye. Ndakubwiye jina riricaye ngaha. Burya jina ringiye. Ubona ko ndaguseze ndakubwira ko ngiye. Ndakubwiye. Jewe arafise ugwaruka bagendana. Na wa muhungu nahaye umwe aririmba mu ikorale bana. Mu kuvuga akavuga mu kuririmba mu ishengero asha. Umva yuko namwe yararuse kweri naje ndi hari imbere pasiteri nkumva yuko ibintu. Umutima wanje kabisa usubiye mu kibanza. Ndabagunduye ngaha inyuma. Aho inyuma kwibaraza ariho bicara. Bakijyari. Ndabizi ko nari sohotse. Sireka nariko ndakora udukorwa hari inyuma. Sinigeze rero menya ko hari abantu ngaha. Reka. Wowe wari inyuma. Jewe nanye nisohotse nyene ngeze hajya. Je ndabiyumviye trop. Ujya nahaye. Nundi mugenzi wako nyomba arinde amafaranga nyomba arinde. Reka. Ndagutera inkuru. Atizana amafaranga. Barafise amazina bita. Jewe ndakubwiye. Mu kuvuga ukuntu banywa urumogi. Yes. Ukuntu banywa inzoga. Amarigara bateramiramwo. Wa muhungu wacu wewe Kei ni Kei ni pi. Twabo. Byari se wamusengera ngaha. Yego. Ndakubwira ati umuhungu wawe mugarukire ko mugarukire. Nasenze. Ndamusengera. Je nabonye umenga yahindutse. Hajya umwana amaze kubahuka akazana inzoga. Yego. Mu nzu. Uzi kuri pasta uri mama pasta. Yego. Abantu bose bakuzi. Bica bigenda gute? Mu nzu mu bantu. Nawe nkakubwira ngo reka ngo dusenge. Wabonye? Rero ndavyiyumviye. Je nabiboneye amaso ku maso nubu ndavyibutse. Ariko Mukama Yesu Kristo Yesu. Imana niyo yo kudufasha. Imana yo. Twebwe abantu b'abantu twashobora gukora. Jewe ico nokubwira. Ntanze kuryama. Naco nkivuga. Je naco nkivuga. Ikintu ushaka. Shaka ko twasubira tukabasengera. Ntiwasenze. Erega tugumizeko. Nico wahamagariwe. Tugumizeko mpaka twishuwe. Mpaka bahindutse nta kinanirana. Ivyo uvuga ngenda byumva kuko wowe uri pastor mwishengero Imana ibi nibigeragezo utambuka hose iki ni kigeragezo reka rero dusenge Imana ikidukuremo. Ibi nibigeragezo bya shetani. Nawe uri pastori utegezwe guhagararira ubupastori bwawe ajye amavuta wasizwe ajye sawa gufyina papa Kei. Reka ndakijwe kumwica. Sawa gufyina. Reka je ndamuhakije. Oya. Je ndamuhakije. Pane byo gufyina. Je nagira nemere. Fumengwa. Oya. Kugwa n'icana. Amavuta wasizwe abo yubusa. Oya cyo cyo mushingana. Ahubwo reka tuze twongere dufukame dusenga Imana. Aho uri hose twari imitwaro, uri pastori, usengera abantu, uri amavuta wasizwe sayo gusa. Urumva rero mama Kei. Urabona ko jewe naringiye. Yego. Cyangwa muri ibi bintu ubonye ngiyemwo by'aba bana bacu n'uwo muhungu nahaye urabona ninzi ko ari umukirisu ashobora guha n'indero umwana wacu bahuye nawe ngasha ndabigwamo tuzora ubu nayo tumuhamagaze turi ku ishengero tukiyage. Je nabonye inyigisho atangira mu rugo iwanje. Nahayo ni umwana nakunda nahaye karatazira Imana. Urabona nahayo yatazira Imana mu ishengero abakirisu bakanezerwa. Ndagiye mu byumviro bitumye nja muri mwemu idahuye. Ariko je niyasho yabitse. Kanze kuryama nduhuke. Wewe nawe ivyo n'abahungu bawe ni indero yawe utanga mu rugo. Oya nta nakuke. Ntabwo ari ibintu byo gutunganya ibyo. Oya singiye kuryama. Okay, nayo uma. Sasa kuma be. Farabache. Kuwa. Mpaka. Je burya narambiwe. Unalia kunywa. Kay. Siko mpamagara we burya. Delisia we, Delisia we. We Delisia we reka. Ese bikimva ndakubwira ikintu kimwe. Je n'umunsi nambaye je no kumva yuko umuntu ambwira yuko je ndi mushikawe. We. Nta soni. We. Mungu n'abandi bakanubaha nkawe. We nachagukunda. Musaza je nakunda. We sister we nakupenda sana. Unkunda navyo ndakwanga. Ko byose uzi wawe. Mbo. Furuso. Ubu rero je nawe twangana neza. Nega Kay, ugenda ukajya ari we. Umwana wa pasiteri. Sister. Urugo rwubashe nk'urwo rw'iwacu. Sister reka nkubwire. Ariko hagacaba umwana umwe w'ikiborege nkawe yitwa Kay. Mama. Umwana wa pasiteri nta n'isoni. Jewe nari- Nta n'isoni burya. Okay. Iki ni wewe. Ndari ijambo ry'Imana None rifi. mpeza ngaha ni iwawe. Uyizi mw'icyuro. Iyo wari uyizi uyisoma kandi wigenda n'ibiri muri. Finish. Uyu muntu niwe mwiza ngiye kugira mushikanje, mama wanje, Na papa wawe. Petite frere, muzee, ba finish. Eka Imana nayo igira. Imana. Ukwiye kwigira Imana nayo. Ndona. Neza cyane. Unyura ngaha. Onyora. Usumva Kay, ndakubwira ikintu kimwe, ndakubwira nka mushikawe. Agukunda kandi akubaha. Mugamaye na mugana agace ugifise imbere yawe. Urankunda n'ubu jusqu'à maintenant. Ubu je ndatinya n'umuntu akimbaye yuko jewe musaza wanje. Gute fashion nazo. Muri nazo je je kubindaba. Wewe mushika. Usumenye munyu uzokwicuza. Wewe umvuga amajambo. Yamenyiza mu nyuma. Wewe. Uzokwicuza mu nyuma. Wewe rero wewe. Unahagutse ibyo nyine gusa cyangwa seseye mu ikintu kinzoga. Ndekura. Delisia! Delisia! Wewe Delisia! Ay. Delisia. Wewe ndakukunda nka mushikanje. Mushikanje fise ariko wewe ushaje urandaye nawe. Wagiye washigikiye mama mtama. Delisia. Nyango zangi. Wewe. Wito. Ndaje. Namwe mushunge. Ngaho. Delisia! Karibu mukobwa wanje. Kuva kare wagiye reka mwana. Mama yari yantumye. Karibu mu Amen. Umeze neza? Karibu bicare ngaha. Na karibu. Wari wagiye kurabana haye? Bari bantumye. Delisia. Ati rero mama yari yagutumye na haye. Habo mbega rero. Kagenda mwirabire jewe nyene. Mama Delisia. Uriyega Mama Delisia. Karibu. Nakukeneye hano. Cara ngaho kandi umukobwa wawe. Ego. Wamwiye ngo. Yesu ashimwe mama Pati. Amina. Yego. Umukobwa wacu yatuzaniye umushitsi. Ego. Ni wowe wamutumye. Nashimwe kweli. Nayo nari nifuza kubona nahayo. Ubu ndagukeneye cyane. Ko murakoze nanjye nagambutse nanjye. Reka tubanze kwanza dusenge. Data turagushimiye kugira neza kwawe, uri Imana ikomeye, uri Imana ihambaye, Mana yo mu ijuru watugiriye neza muri runo rugo, waduteye iteka Mana yo mu ijuru, watugiriye ubuntu ntushigwe hejuru. Uri Imana ikomeye, uri Imana nziza, uri Imana ihambaye, watuzaniye umushitsi Mana twari tumukumbuye, twari tumukeneye. Mana yo mu ijuru umukozi wawe, Mana yo mu ijuru umugirire neza. None urakoze Data wera, urakoze urabana natwe, utugirire neza umunsi wose. Mana yo mu ijuru ntuhabwe icubahiro, urakoze Data wera, tusenze twizeye mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo umucunguzi. Amen. Nahayo Ego. wagiye hega naha? Ndaho. Je nari ndagukumbuye. Uri umukozi w'Imana, uri umuririmbyi, Urahimbara ishengero ryose nahayo uriko uraririmba, harya nuko utavyo uriko urabona, abantu bose barahezegirwa bakanezerwa. Hama mama Delisia, ntaguciriye, mu mbabarire. Yego. Urabona uyu musore wacu nahaye, nkuko uriko urabivuga, ni umuntu aririmba Cane. ijoro ryose rikuzuza. Cane rwose. Ariko muri ino minsi hariho ingeso nari maze igihe nkurikirana, ndazi ko nabikubwiye, ariko ndaryohewe kuba ujya uhasanga n'uwo ukaza mu rugo iwanjye mwaciye mwiruka. Ariko mama pasita kari ngaha, Kweli. mama pasita kari ngaha, Nahaye n'umukozi akaba w'Imana. yakuntumiyeko, ndizera ko ibintu byose bigenda neza. Nahaye waraguye kweli. Abarundi barayamaze, ushaka inka aryama nkazo. Rero kugira umuhungu wawe keya n'abandi bagenzi bagendana atari beza, nihaye ntuzenya devoir yo kwemera ntako nkemera. Je naremeye kugwa mu cyaha, ariko Imana izombabarira umunsi n'umunsi. Ariko kugira ndabarokore bave muri burya bubi barimo, nicyo gituma ibyo ngira byose ndabikorana ubwenge, nkabikorana umutima n'icyatumye ndabikora. Nahayo, reka dupfukame dusenge. Data, mu izina rya Yesu, uri Imana ikomeye, uri Imana ishoboye. Mana yo mu ijuru, uyu ni umukozi wawe. Mana yo mu ijuru, umuha byose, imuza gutambuka, imuza gutera imbere, imuza, Mana yo mu ijuru, kurangura umurimo wawe mu izina rya Yesu Kirisito. Mana yo mu ijuru, umubohore. Mana yo mu ijuru, ibimuboshe byose, Mana, aze gukorera, Mana yo mu ijuru, atakubangikanije ikintu na kimwe. Mana, uzoba ukoze. Uri Imana ikomeye, uri Imana ihambaye. Mana yo mu ijuru, ahamagare n'abariya bose, Mana yo mu ijuru, batarakumenya, rujya rungano rwose, mu izina rya Yesu Kirisito. Mana yo mu ijuru, Mana, umubohore. Data wera, urakoze kuri Imana ikomeye, urakoze umugisha ubwo bw'igikundiro. Mana yo mu ijuru, Mana, uri Imana ikomeye, uri Imana ihambaye. Data wera, urakoze ukomeye. Na. Haleluya, haleluya. No. Oh, Na. Karibu nawe bagusengere. Oya. Na uwo wafunye nyine ngaho uwe wakijijwe neza. Jesus. Oya, je wapi mzee? Oya. Hey. Oya. Just come. Hey. Na wewe. Kengo. Ehe, nawe yakijijwe nahaye. Ega kene wenyine usigaye. Wenyine. Sinigeze ngwa, ahubwo nariko ngomba kurokora mwebwe, nashaka kwiyegereza mwebwe. Wa mugani bavuga ngo ushaka inka ngaryama nkazo, nashaka mbanze mbere nka mwebwe kugira nanjye nzi ngaruke ndabahindura. Ki ahubwo nawe Uheba. baragufukama bakagusengera. Oya, na wewe. Ke ubahiriza abavyeyi bawe. Mama. Naje ndeme ni mu nsengero. Yego. Sengera bwanye mpinduka kuko nta nura mugenzi nari mfise. None nawe arampemukiye, reka nanjye fase nkurike basi inzira ajyanyemo. Yego. Amen. Jewe ndemeye kwakira agakiza. Amen. Haleluya.